hilaya dunia ibulletin pen sia suanin onggel hina hiteng ending le hiteng zai hiteng ngai ding ina pai ding in kakituat tak chiang ina kuama lop lo ding hiang ani simin mo hiteng ngai di bek liana pai hilaya la sa ding te jong ina Amen. kagen nom na hite athupi jong hilolo na jong na ibiak in sunga biak piang na pasien biak piang na ipa pasien jesu biak piang na pedinga ipa ingiat pen pasien zong alung dam ma ding hi chi pen tunin na kalung sim sungang suak ma hi tunin hi biak buk suan na pai na pen mok lo hi pasien alung dami pasien to iton khop na hi haleluya tunin na pai mi malkim khem pe to pan apai zo sem di biak piang na ape zo sem ni mi malkim to pan to pam pe ta hen tunia kong la sak diu pen nung dewa kalung sim sunga suak khat ka thi na lom tiang thum to siam takin ang sa ding yung ko jong kisin sidin khong a kizon in khong a sin biakin a lem music te bang nong chim ta kunu jong om thei mo ayang tunin pasien min phan nuam yet kai manuna avaus khat na pen ei pasien uthum ta te na iup dan isan dan ding zong kitel mel lo pasien thumina pi hangina iup dan te kibang lo tuai manina kato pa jesu ka pasien o nang ma main na thuman thu tak ong lakin nang ma mai na ong kitang ko win china akakiko na ala thulu jong kataw na ok chia ka de na to hina atom na ipasien na sem te isiam pite pasien na ang zat sak niat ding hi na sunga kithutuak niat ding pasien na amau teong zang ding na ilung sim igel na ium na te luang khom niat ding chi ai sia tele ai biak pasien tunga kataw na o hi chi tua to teng tum chidiam keng gen thi to teng hina pasien min phan na la sanung ela lung dame Who